Ani mengka Fulkumari Debbarma ang ini video makaita ang joto no Khwna nam sunggo Phaina nam sunggo de social media wase nugu tongmani ang abun tukok sanai ang Tangui Kubun borok bai Phaina nangka ang tayo mohe mangka ang joto sanai ang Kubun santi maya ni bising tino ang Kubun borok bai Phaina nangka tangan yang santi maya gori Phaina santi maya homnino nongire khlojogo bai bai tu hunjogo mohe beri ngani nukmo tonre no tuni ni buma bukhaso ano buna ni kudio duga rokla thiriwo tuni la zora kun ko thase bihik besano tam hiya bo kuno bona naya bihik besano kun kiar khaya to hanya bonbo ano ase photi bodi bol sunili bu phasong ano nok ni de khlai tong duga la thire tong buna ni kudio sunila bro kun ko thase saya ang gorib besang mani bai ganang nogo hamjuk sobane ang asno osantingka asma satu jaka ang hanibagi santi mayang Kubun borok bai phaika anu tabu phana santi ke toninani riside anu tabu tanai tukdi ang kaham no tongo anu osanti takai jidi ang norong no khungo santi ke ang norong no khungo santi ke ma tonin bodala ang orphan tong phesinai norok gorib besa nai anu sang naya haya gorib besa nongmani bai anu je khub phaino sawo angase honni barate ektawo ang nongni re khlai jawi tongo sunil ko thase saya ang kono besai nei asawi bo tamla mangaja bihin bagi ko thase sama kare besai besan aprenggang ke bo bumang phasa mangang jabo bumang phasa mangge kini nang jago boroni besai mangkha bahai ke besai hinka nor bahai ke besai hini man thaiga haro sajago sunili bumang phasa bai noni ri khlai jago hodi bol hoti barata ekta rekhlai jago angan no khunga bahai ke santi manai besai nai borok bihing bai bo phisa sai je khub phaino hunjago gori phunene angan no khunga bahai santi manai sama nangma jaga bo khonde ri jago bo mam phasang bai salni tin bela le mai shawo ekta ga kamai le khlai me aro hunjago sunili bo mam phasang bai joto jaga no khontai gorib no nakhe gorib khawro hunjago ang bai shukang nai rokhono busla no Kubun borok bai nai kani hino ganang sai nai haro hono gang ara bai ke bakha bathangwa ang kering mani bai asik ke satuk jakha tai anu bunan kudi unai salsa an bakara nokhol thangka sunili bu pha nokhol thangka nongni mohai bure an no khung nokhya sa ang tai nok phai an nai honni barate ekta nokhol thangka
Kanke biang no konai Asuk khoti boro batek tau ang sam no batang thunai Cerai kenang Ang anu kungo tong khange se Chunili bu phai tai no ko kipil ya bu Haro hino jang tai ji no phai kya Ani ma babu no ko phai kya Ani ma babu no ko ekuidin tong kha Ekuidin tong maria golo Chunil ko no ko thase sagoya Bihek besa masa jama tong kha bu ba hai tong Kun phan sing ya Tao cái tao em bihek besa ni nai chu Tao cái tang nai chu ta nai chu ni tai Bihek besa na kier khai ma kare Tao cái tang nai chu ta nai chu bi Ang ni nu khmo tong ma len ba cái no Ang kubun bor we phai kya Ano ala mo ke bata ke beng thu Ano shanti ke to nan de de Tai Anima babu song beri na thang kan ke ba besan no ko chawle thang na mu chung ya dong ba Anima babu song beri kan ke ba ma khang ma ya hinja ko chaja ba ko ro chaja ya gori phane ne ke chaja ka ta mong kha chaja ka Ani mano no Gorib log bai kai nai Chaliya Gorib besaro hai ro khano Karma dukh nang dakha Ang Jago jomiri phame ro khano Haro hancho Rang pusharo tu me hancho Gan ma babu chong Huron chimni no Besan no hani thanglia la chi jagai Thangai bo kun se makhang ti se ko sa je kun me yang ka ba Thanglia ma babu chong Ke ani babu hai ke no Koi ki no thik hai Am chunil jom lo chanti maya bising pingal kubun boro be phage Boro ganang nai kai ni hino basala no amai sukang nai hino Kai chung ta tabu tan gori borong nai tuna na Tanai to de gori borong Ang besi o chanti o tong chabu chai manai Chabu no chabu ta mang tong Ke o chai me ya Ang besi o chanti ke ma tong ka Masih mana ya ro ke ma tong ka Song ma ya ro ang burung ke bo Ano kimo te mai jari ya Ano hai ke ro to ni wo Gori bang mani mai Asigang satu jangan angkat Agi Serai asai purun nusim ni no Ano shanti kalai mani Chunili buma bukhaso Apun jimni na ano shanti kalai nang mani Serai asai purun ramkhok sapan ore me ya hajine Apun jimni no Ano chadonga nang mani Apuru hano Ani serai Ek mas 10 दिन खा Apuru hano Nukawa aso pinay Hano Kutugutonga Chunili bupha Mohai gori boro rongo Manay nay Angliya Haingliya hanay nay Apuru hano
ang asyugo saja balik dong aparo ang joton muncul dong saja balik dong anu kutugo bari besar naman na pasong orang repai maya harap kuno apuro asyung yang saja tamka ang apur pan mo kamuti hiroy masung asang hati hendak saja itu mesti besar member kok pasti saya bihima kira kaya ang 참 nasi dong ya ro anu apurun cimni no goreng besar ni satu sama nangka anu apurun cimni no mulai kayak ang joton sana masung gua sabon no sab tamang 아버도 셈이야. 그냥 만져만 입고 오는 차가 안 올게보다 나 쪽에 안 산지겐 돈데 ang bersikawi genang besabekan ino kaji ang to gorib besano tanah 쪽에 ang asam salam sunggo jotonon sawa ang mahayangene kubun borok bai Phaina nangka chanti mayang man bisingte anu ke buta naituk side ang kam tongo je kes rena nihne je kes cuma longa ba jotono kipilna de anu tabuk sandi ke tonan de ang norong no kungo sandi ke man toyan ba ganya am nokore phaikia anu tabuk tanai to ge ani lamo ke buta ke bengni ang asam sanam sungo lokorong no